a dziś będzie o zespole Winter Sun. Winter Sun to fiński zespół założony przez byłego frontmana Ensiferum, Jariego Majepiaje. Z początku był tylko poboczny zespół, jednak po jego odejściu z Ensiferum, Winter Sun stała się jego głównym zespołem. Muzyka grana przez zespół jest trudna do jednoznacznego sklasyfikowania, ponieważ zawiera elementy bardzo różnych gatunków, w tym melodyjny death metal, power metal, folk metal, tudzież metal symfoniczny. Z początku w zespole grał tylko Jari, jednak z czasem dołączyli też pozostali muzycy dopełniający skład zespołu. Winter Sun nagrał tylko 3 albumy studyjne, także nie przedłużam i lecimy. Pierwszy album ukazał się stosunkowo szybko, bowiem już w 2004 roku. Jest nim płyta Winter Sun lub po prostu self-titled. Przy tworzeniu tego albumu w składzie zespołu byli tylko Jari Majepiaja oraz perkusista Kai Hahto. Ten album, jeśli chodzi o kompozycję, powstał na przestrzeni kilku lat, od połowy lat 90. aż do 2003. Zaraz będziecie mieli rozpiskę, kiedy mniej więcej powstały poszczególne utwory. Jeśli natomiast chodzi o muzykę, to ciężko jednoznacznie ten album skategoryzować, ponieważ stylistycznie jest to niby symfoniczny, melodyjny death metal, aczkolwiek można się tu dopatrzeć też elementów innych gatunków, m.in. power metalu czy folk metalu, szczególnie jeśli chodzi o zaśpiewy w niektórych utworach. Znaczna część utworów jest bardzo szybka, szczególnie jeśli chodzi o grę na perkusji, jednak Jari też szybko gra na gitarze. Plus Jari na tym albumie śpiewa przede wszystkim growlem, choć są na tym albumie momenty, gdzie śpiewa czystym głosem. Nie każdemu może to odpowiadać, ale moim zdaniem to się sprawdza. Muzycznie ten album moim zdaniem wypada bardzo fajnie. Ma fajny całkiem klimat, który przyznam, że pasuje do zimy. Wystarczy nawet spojrzeć na okładkę tego albumu i już wiadomo, że to krążek, którego najlepiej słucha się zimą. Autorem okładki, co ciekawe, jest Christian Wochlin, znany także jako Necrolord, który współpracował także jako grafik z takimi zespołami jak Emperor, Ensiferum, Tiamat czy Dark Tranquillity. Ogólnie kawałki na tej płycie brzmią moim zdaniem bardzo fajnie, w szczególności tak jak Winter Madness czy Battle Against Time. Część utworów na tej płycie nie jest długa, trwają one do 5 minut max, aczkolwiek są też dłuższe numery, trwające od 8 nawet do 10 minut, czego przykładem będzie kończący płytę Sadness and Hate, trwający aż 10 minut. Jeśli natomiast chodzi o teksty, to Jari Majepiaja przyznał, że niektóre teksty na tym albumie są dość osobiste, takie jak Beautiful Death, zainspirowany pobytem Jariego w fińskiej armii, gdzie to nabawił się gruźlicy. Album moim zdaniem jako całość wypada naprawdę dobrze i jest na swój sposób ciekawy. Jedynie tak naprawdę można się przyczepić do tego, że tych elementów muzycznych z różnych gatunków jest strasznie dużo. Choć jest to połączone w sposób ciekawy i moim zdaniem to działa. Tak więc uważam, że Winter Sun to bardzo ciekawy i udany album wart sprawdzenia. Kolejny album Winter Sun ukazał się dopiero 8 lat później. W tym czasie skład zespołu został skompletowany i w 2012 roku ukazał się drugi album grupy zatytułowany Time One. Pierwotnie ten album miał się ukazać znacznie wcześniej, jednak ostatecznie premiera się przesunęła. Samo nagrywanie płyty też trochę trwało, przez co album ten ukazał się dopiero w 2012 roku, 8 lat po swoim poprzedniku. Jeśli natomiast chodzi o muzykę, to ten album, podobnie jak wcześniejsza płyta, czerpie inspiracje z licznych gatunków. Oprócz muzyki metalowej, można się tu też dopatrzeć inspiracji melodiami Dalekiego Wschodu, o czym wspomniał kiedyś sam Jari, przyznając się do inspiracji m.in. melodiami w stylu japońskim. Jeśli chodzi o długość, to ten album jest nieco krótszy od poprzedniej płyty, choć zawiera on mniej kawałków, bo tylko 5, w tym jeden trwający aż 13 minut, czyli Sons of Winter and Stars. W kwestii muzyki korzysta z pewnych nowych rozwiązań. Mamy tu jeszcze większe zastosowanie klawiszy czy ogólnie dodatków wszelkiej maści. Ogólnie to do tego albumu mógłbym się trochę przyczepić, że względem poprzedniej płyty momentami wydaje się trochę wydłużony, ponieważ na poprzedniej płycie było więcej numerów trwających krócej, a tu jest na odwrót. Oczywiście znajdują się tutaj jak najbardziej dobre numery, jak na przykład Land of Snow and Sorrow, ale ogólnie rzecz biorąc uważam, że debiut był płytą znacznie lepszą. Wydaje się, że tam było tego troszkę mniej i lepiej jakoś to działało. Ale nie mówię, że jest to zły album, ale jednak mogło być znacznie lepiej. Kolejny album ukazał się 5 lat później. Mowa o wydanym w 2017 roku The Forest Seasons. Album ten został podzielony na 4 utwory i każdy z nich nawiązuje do 4 pór roku. A dokładniej Awaken from the Dark Slumber dotyczy wiosny, The Forest That Weeps lata, Eternal Darkness jesieni, a Loneliness zimy. Jest to oczywiście nawiązanie do 4 pór roku włoskiego kompozytora Antonio Vivaldiego.
i do inspiracji wyżej wspomnianym kompozytorem zespół sam się przyznał. Mimo iż album zawiera tylko 4 utwory, to trwa aż 54 minuty. A to dlatego, że wszystkie utwory na tej płycie są długie. 2 kawałki trwają ponad 14 minut, zaś 2 pozostałe 12. Utwory 14-minutowe zostały podzielone na kilka części, a dokładniej pierwszy utwór na 2, zaś utwór trzeci na aż 4. Tutaj macie dokładną rozpiskę co do tego. Jeśli chodzi o sam album, to muzycznie, podobnie jak jego poprzednicy, zawiera wiele rozmaitych wpływów gatunkowych. Tu natomiast zostaje więcej klawiszy wykorzystanych, a także kompozycje są dużo dłuższe i zawierają więcej wszelkiego rodzaju dodatków. Na albumie tym występuje także sporo muzyków gościnnych, w tym dawny kolega Jeriego z Ensiferum, Markus Toivonen. Moim tak naprawdę głównym zarzutem wobec tej płyty będzie jej długość. Jak dla mnie jest tego wszystkiego tu stanowczo za dużo, a sam album można by było trochę skrócić, plus dać momentami więcej cięższych riffów. Nie mówię, że takowych w ogóle nie ma, bo się czasem pojawiają, ale jednak mogło być lepiej. Czasem może nawet zamiast tych wszelkich dodatków mogły być właśnie jakieś cięższe riffy. Ogólnie to moim zdaniem można by to było zrobić lepiej, tak jak na debiucie, bo tam fajnie to wszystko wyszło i tak naprawdę to póki co to jedyny album Winter Sun, który autentycznie szczerze lubię. Niestety, ale późniejszym płytom moim zdaniem sporo do tego brakuje. Nie mówię, że to złe płyty, bo takie nie są, ale po prostu mogły być zdecydowanie lepsze. Szkoda, bo The Forest Seasons mogło być bardzo udanym albumem, no a tak wyszło moim zdaniem naprawdę średnio. Także to ode mnie na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!